arvan, et kuu on möödas, kui teda viimati käivitasin, et praegu täiesti külmalt tahan proovida, kuidas ta käima läheb ja millist häält ta siis teeb. Et ütlen siia juurde veel, et enne mind on selle avalanud üks omanik, kes vastis selle uuena ja vahepeal palju aastat ta seisis. Nüüd ma ta korrastasin, originaal värv on. Enamus aruosad on siin kõik originaalid, niiviselt lihtsalt korda tehtud. Mootor muidugi vänt välja, sidur ja need on seal kõik remonditud ja käigukast üle vaadatud ja laagrid vahetatud. Ja. Aga silindrid on originaal mõõdus alles, golfid lihtsalt uued, kuna ta oli ainult 12 000 sõitnud siis. Ja, et temaga kannatab sõita ilust 90-100, mingit vibratsiooni ei ole. Nii et ei ole ka põhjustanud praegu sekkuda sinna golfigruppi. Et see ei anna midagi. Et teda väris vaikseks seda mootort saada tuleb teha 3-4 mm peale. Aga noh, siis on sisse sõitmine väga suur piin. Ja muidugi ka tihti ei õnnestu. Vaatame siis. Kraani ma tegin juba rahti. Selle klappi ülesse. Ja mõne korra sisse. Neil ratastel ujutamis funktsiooni karburaatoril ei ole, siis tuleb seda õhuklappi alati üles tõmmata külmas peast. Soojana juba läheb ise iga pauk, siin nagu mingid muresid ei ole. Sellel on 6.8 originaal sidur sees. Muidugi uus siduri kettad. No nii nagu peab, kiki võll uus. Külmas peast on kuulda õrna. Volvide sellist, noh. Ma ei ütleks polinat, aga no, kuulda, et nad siin natuke. Aga kui juba soojeneb, siis läheb ta järjest vaiksemaks. Lõdvikud alles, kõik mis on spetsiaalselt ja nende õhutusavadega. Rauad, midagi värvitud ei ole, kõik on. Originaal väljed puhastatud, uued laagrid, sees amordi õli. Siis sumpsid sees puhastatud. Keti katted on vist isegi, ta on minu arust originaalid, mälu ei peta on. Taga välja kõik, no,
amordid olid kinni, tiige oli kinni, sai uue pupsi, amordid uued sisud ja kõik muidugi originaalvaruosadest, mitte siis mingitest tänapäevastest. Kori lapakas on ka veel originaal, selle ta leidis, et polnud kunagi külgugi pannud. Nii, seda taga otsa on nüüd natukene tõstetud. No, grammikene ütleme nii. Aga sõit on pagana hea, püsid õigel kohal ja ma ei ole hakanud seda tagasi painama, nii et see ei häiri. Keda häirib, võib muidugi selle tagasi painutada. Ja siin on paar värvi kahjustust. Aga no, nagu ma ütlesin, originaal värv. Ja seda ma ei hakkanud üle värvima. Et jah, siin võib mingi koht paranduse teha, aga milleks? See ei anna mitte midagi. Töötavad mehanismid on kõik üle käidud paras. Siin midagi häbenema ei pea. Paak on sees puhas, terve ei leki. Pronkstein on terve, mõlke ei ole. Mõned mõlgid, mis siin olid porilaual, need ma võtsin välja. Ees on alles originaal vehkpaarum. Nii järjest vaiksemaks ta nüüd jääb, kui soojaks läheb. Ja sõidu ajal ei häiris üldse. Probleeme pole, puldid kõik töötavad. Juhmestik on üle käidud. Mis siit mootori kohta veel siis rääkida? Olla ta ei tee, kraan võib vabalt lahti olla. Karterid on kõik terved, kuskil midagi vahele pekstud ei ole. Ei pragusid, ei midagi. Esimest korda võtsin mina ta lahti. Ja üks kord on ta ka ainult kokku pandud, nii et siin ei ole muud kui
puhas sõidurõõm, aha, see on siin trassi otsa, lihtsalt mõtlesin, mis asi see on, et siduri trass on uus pandud, õigemini sisu. Need asjad on kõik siin originaalid, nii kui nad olid. Isegi originaal tööriistad on kastis. Teen korra istmaalusega lahti, et ta oleks selgem. Iste siis originaal. Kõik nii nagu peab. Nii, siin on just lõpuks õlipudel, jah? Et see kui õli jaoks. Siin on kõik terve originaal juhtmed. Suunarelee siin, nii nagu peab. Akku on uus. Massi lüliti. Mul meeldib, kui massi lüliti. Siis ei ole muret, et kas äkki mõni asi kuskil järgi ei anna. No siin on tööriista kots, seda ma ei hakka lahti tegema. Aga asjad on sees. Peaaegu kõik seal vist paar pisi asja oli puudu. Äkki see kontaktivahed väike võti ja viil. Nii kaitsme panin juba selle kaasaegse. No nii igaks juhuks ohutuse mõttes. Paagi seda kinnitas, tahtsin ka näidata, et see on terve. Midagi siin ei leki, keevitatud ei ole. Paagi tegin sees puhtaks. Kõik läigib. Väga hästi töötab äädikas ja soodaga neutraliseerida kindlasti ja hiljem siis läbi pesu mitmed korda siis sooda veega puhastamine siis vaid spirtiga, mis ainukesena siis lahustab vee, et oleks võimalik viimane kui tilk niiskust kätte saada. Nii, mis siin veel siis? Tuledes on AS4, pirnid on üle käidud, juhtmed on üle käidud. Mordi olid igal pool vahetatud, rattalaagrid vahetatud. Poldid, mutrid, traversilaager ka lahti võetud. Määritud, puhastatud. Uued küünlad. Vaata kohe, mis küünlad siin. Süüda on siin originaal, nii et nagu näha siis super. Pallid on veel, on kaheksad. Originaal ikkagi kraan, karburaator, siin mitte midagi vahetatud ei ole, süüte poolid on originaal. Kõik nii kui peab. Õlid on vahetatud. Selle kohta on ka veel olemas video ja fotomaterjal. No muidugi kõige kohta on fotomaterjal. Nii amortide oolduste, kiige oolduste, laagrite vahetuse. No kõige kohta on mul videod olemas. Ja siin mingit järele andmist ei ole tehtud. Kõik on nii kui peab. Ametlikult. On need ülevaatused siin tehtud ja teen ka selle aasta oma ära varsti. Eelmine aasta oli vist äkki 21 märts, kui see ülevaatused käidud. Nii, sumpad on terved kuskilt. Katki ei ole ka lõmmis. Raam on sirge. Koera ei jookse, ma ei tea, kas siit on näha. Eest proovid vaadata. Siida nii kui tahaks, aga noh, olen teda tõstuki peal vaadelnud igati vidi ja mõõtnud, nii et siin mingeid apsakaid ei ole.
vaatas veel. Seis nüüd. Kõik läheb karaasi praegu tagasi, ootame kevadet. Nii et kellel huvi see mootorratas omale saada, siis on praegu see võimalus. Hind on 3500 €. Ja alla selle ma teda lihtsalt ei müü. Nii lihtne see ongi. Nii et kellel huvi, kirjutab, helistab. Olen kõigile kätte saada. Nüüd siis selline jaha.